Ma'otix yorail te ya yich' tsakel te Kajwaltik. Ta banti San Mateo 26, versículo 30. K'alal laj yo'tanik ta k'ayoj, bajtik ta wits yu'un Olivaetik. Jich la yal te Jesús: Yo'tik ta ajk'abal, apisilik ya xjin awo'tanik ta jtojol. Como jich ts'ibabil: Ya jkechentes te jkanan tumin chij, jich ya xpuk bajel te tumin chijetike, te xchie. Jich la jts'ibabil te tiene que ya yich' echentesel te jkanan tumin chij, y ya xpuk bajel te chijetik yu'une. Pero te k'alal cha'kuxejemonix a, ya xnailijon bael awu'unik ta Galilea, xchi te Jesús. La sjak' te Pedro: Aunque spisil ya xjin yo'tanik ta atojol, te jo'one mayuk bin ora ya xjin ko'tan, xchi stukel te Pedroe. Jich jalbot yu'un te Jesús: Jamal ya kalbat te yo'tik ta ajk'abal. Ma to x-ok' tatmut a ya amukon ta awo'tan oxeb vuelta, xchi sk'oblal te Pedroe. Pero la sjak' te Pedroe: Aunque pajal ya xlajotik, mayuk bin ora ya jmukat ta ko'tan, xchi. Jich nix la yalik spisil te yan jnopojeletike. Hermanos y amigos, te jayeb ayex ta ya'iyel ini. Te Kajwaltike sna'oj te bin yilel te jtaleltike. Yilojotik te ban k'alal ya xkuch ku'untik. Aunque bayel sk'uxul yo'tan te Pedroe, pero na'bil yu'un Dios te ma ba xba juk' yu'un, ja' yu'un jalbot: Ma to x-ok' a te tatmut, la amukonix ta awo'tan oxeb vuelta, xchi. K'ot Jesús sok te jnopojeletik yu'un jun lugar a sbiil Getsemaní sbiil. Jich la yalbe te jnopojeletik yu'une: Jukan abaik li'i, te jo'one ya xba jk'opon Dios lum ta ine, xchi. La yik' bael sjokin te Pedro sok te cheb snich'nab Zebedeo. Jajch ta mel-o'tan sok ta bayel wokol. Como te Diose sna'ojix, como te Jesús sna'ojix te bin ya xk'ot ta pasel pajel, como Dios te Jesuse. Ja' te jo'otike ma jmel ko'tantik yu'un te bin ya xk'ot ta pasel pajele, melel ma jna'tik te bin ya xk'ot ta pasel pajel. Pero stukel sna'ojix te bin ya xk'ot ta pasel pajel, yilojix te bin ya xk'ot ta pasele. Ja' yu'un jajch ta mel-o'tan sok ta bayel wokol te Jesuse. Te Jesús jich la yalbe: Bayal ay ta mel-o'tan te jch'ulel. Ya xchamonix ya ka'iy. Jilanik li'i, pajaluk me kuxul awo'tanik, xchi sk'oblalik. Te Jesuse ja' maestro. Ya ya'botik jnoptik te bin ya sk'an ya jpastik k'alal ayotik ta tulan mel-o'tan. Ma ba ja'nax ochat ta ok'el. Sino que te Jesús lek ta ilel te bin teme k'alal ayat ta mel-o'tan, ja' lek baan, k'eja aba lok'el, ba k'opona Dios. Jich xan bael stukel, k'ot spajk'an sba ta lum ta sk'oponel Dios. Jich la yal jtat: Ayuk bin ut'il ma ba ya jkuch' te copa ini, pero ma me ja'uk ya xk'ot ta pasel te bin ya sk'an ko'tan. Ja' me ak'a k'otuk ta pasel te bin ya sk'an awo'tan te ja'ate, xchi. Te Jesús Ay awe bi la spas, bin ut'il la sk'opon Dios te Jesús. Ay nix ya jpas predicar ta ba xboon, ya yik'onik bael. Y ya ka'bey snop te hermanotike ta público ya jpas te ma'tik uk a te ya jkejan jbatik ta stojol te Kajwaltike. Ta banti Salmos ya yal: Arrodillémonos y postrémonos delante de nuestro Hacedor. Ay arrodillado y ay postrado. Ja' te postrado xe, ja' te ya jpajkan jbatik ta lum ta sk'oponel te Diose. Y jich la spas te maestro ku'untike, hermanos, te Jesús k'alal ay swokol. San Mateo 26:39, jich xan bael stukel k'ot spajkan sba ta lum ta sk'oponel Dios. La spajkan sba ta lum ta sk'oponel Dios. Se postró delante de Dios. Hermanos y amigos, te jayeb ay ta ya'iyel mensaje ini. Ayuk bit'il yak apajkan aba ta lum euk ta sk'oponel Dios, hermano. Pero k'ax tulan ko'tantik, hermano, k'ax tulan awo'tan euk, tulan ko'tan euk. Ay veces ma xak'opon Dios, y teme ak'opone, animal xanix kak'opon Dios. Ay nix vuelta ka kejan aba. Pero te máxima adoración, te mero ka wich' ta muk' Dios, te ay bi ka k'anbee, pajkan aba ta lum ta sk'oponel Dios, y ma xk'exawat ta spasel, porque jich la spas te maestro ku'untike, la spajkan sba ta lum te maestro ku'untike. La spejk'an sba, la spajk'an sba ta lum ta sk'oponel Dios. Ja' posición de oración, pajk'an aba ta lum. Pero te yan, hermanos, ay awa'iy te bin la yal te Kajwaltike. Jtat, ayuk bin ut'il ma ba ya kuch' te copa ini. Pero ma me ja'uk ya xk'ot ta pasel te bin ya sk'an ko'tan, ja' me ak'a k'otuk ta pasel te bin ya sk'an awo'tan te ja'ate, xchi. Yak yalbel ay bit'il ma xk'ot ta jcuentae, Kajwal, ay bit'il ma xk'ot ta jtojole. Pero ma me ja'uk ya xk'ot ta pasel te sk'anel ko'tan te jo'one. Ja' me ak'a k'otuk ta pasel te sk'anel awo'tan te ja'ate. Ja' tiempo in, hermanos, ma jna'tik bit'il ay a te nojptesel yu'un te sk'op Diose. Ay ya yal te ants winiketike: Jel ta lek ya'iyel, yo reprendo el dolor, yo cancelo, xchi. Jo'on ya jkom te chamele, lok'uk te chamele, xchi te ants winik. Parece que lek, parece que lek. Pero yu'un bal jich la sk'opon Dios te Jesuse, y jich bal la yalbe: Yo reprendo la muerte en la cruz, xchi bal, ma'uk. Ay yal te ants winike: Yo decreto. Jo'on ya jkal te ya xch'ab chamel. Jo'on ya jkom te chamele, xchi te ants winike. T'ujbil ta a'yel, pero ma bíblicouk. Hermanos y amigos, ja' walik te jkaltike: Kajwal, ko'tanuk ma xk'ot chamel ta jtojol, Kajwal. Pero ma me ak'a yich' pasel te sk'anojel ko'tan te jo'one, ja' me ak'a k'otuk pasel te sk'anojel awo'tan te ja'ate, xchiotik ya sk'an. Teme ka k'ane, Kajwal, ya xju' awu'un te ka chajpan bun a problema ini. Y te ma'uke, Kajwal, ja'at ka pas mandar, Kajwal, pakala ta lum. Pakala ta lum ta sk'oponel te Diose, Kajwal, teme jich ka k'ane, ak'a k'axuk, Kajwal. Pero te ma'uke, Kajwal, jichuk nix, Kajwal. Padre, si tú quieres, si tú quieres, pasa de mí esta copa. pero que no se haga mi voluntad, sino la tuya. Ja' verdadera humildad ta skuenta Kajwaltik abi, Kajwal. Ya xju' awu'un Kajwal te ak'ejbon lok'el bin k'ux ya ka'iy. Ya xju' awu'un te ja'ate, pero teme ma'uke Kajwal, jichuk nix. Ja'at yak apas mandar Kajwal. Ja' me ak'otuk ta pasel te bin ya sk'an awo'tan te ja'ate, xchi te Kajwaltik. San Mateo 26:39. Versículo 40. San Mateo 26:40. Patil tal ta stojol te jnopojeletike, yu'un ochem swayelik a k'ot stajik. Jich la yalbe te Pedroe: K'axelal, ma ba ju' awu'unik te pajaluk kuxul ko'tantik junuk ora, xchi te Kajwaltike. Wayajtik a te k'ot stajike. K'axel ba, ma ba xju' awu'unik te pajaluk kuxul ko'tantik junuk ora, xchi te Jesuse. Kuxuluk me awo'tanik sok k'oponaik Dios. Skuenta yu'un ma ba ya x'ataik sujel ta mulil a. Melel te espíritu ya sk'an stukel, pero te jbak'et teb nax stajel la yut. Ja' nok'o yalbebel te Pedroe. Como te Pedro mero ay yip yo'tan te ta a'tel ta stojol Dios te Pedroe. Te la yale, ban xlajat te ya xlajon ek a te xchie, ma ba yak ta lot te Pedroe, melel te bin yak yalbel te Pedroe, tal ta yo'tan ta spensar te jich ya yale como k'ux ta yo'tan te smaestroe. Pero ta yorail te espíritu yu'un te Pedroe, te sch'ulel te Pedroe, mero yo'tanuk ya x-a'tej, spisil yo'tan ya spas. Pero hermano, si ch'ich' bak'etotik che. Ay la ka'iy te jun predicador la yal. Jo'on, xchi te predicadore. Aunque ay chamel, aunque ay problema, aunque ay jwokol, sigo predicando. Aunque skontroinon jnich'anab, spisil familia, sigo predicando, xchi te we predicadore. Ay, hermano predicador. Ma xana' bin kawal. Mach'a kakuy aba a. Bayel mach'a ay swokol. K'alal ya sta swokol ta sbak'etal ya xpek'ajotik, hermano. Xtal mel-o'tan ta ko'tantik si ch'ich' bak'etotik. Ja' yu'un yal te Kajwaltike, kuxuluk me awo'tanik sok k'oponaik Dios. Skuenta yu'un ma ba yak ataik sujel ta mulil a. Melel te espíritu ya sk'an stukel, pero te bak'et teb nax stajel la yut. Cha'bajt xan ta sk'oponel Dios skuenta schebal vuelta te Jesuse. Jich la yal: Jtat, teme ma spas te ya xk'ax bael ta jtojol te copa ini, teme ya sk'an ya jkuch', jichuk. Ak'a k'otuk ta pasel te bin ya sk'an awo'tane, xchi te Jesuse. Sujt xan tal, wayalik ak'o sta, yu'un bayel swayel la ya'iyik te jnopojeletike. Tey nix a, tey nix la yijkitay jilel a, bajt xan ta sk'oponel Dios skuenta yoxebal vuelta. Ja' nix jich k'ot yal xan. Cha'sujt xan tal te banti ay te jnopojeletike, yu'un jich ju yalbe: Wayanikix sok kux awo'tanik. La staix yorail te Nich'anil ay ta skuenta winik ya xk'otix ta sk'ab, ya x-ak'otix ta sk'ab jmul awiletik, llegó la hora. Descansen ya. K'otix yorail. Te hombre perfecto, te tojil ta winikil, te snich'an Dios. Te ta ya'botik kiltik te sk'uxul yo'tan te Diose. K'otix yorail ya x-och ta sk'ab te jmul awiletike. Como puersa jich ya xk'ot ta pasel. Jachanik ya xbootikix, xchi sk'oplal ta banti Mateo 26:46. Jachanik ya xbootikix. Ilawilik talix te mach'a ya yak'on ta k'abal, xchi. Yak to ta k'op a te Jesús, k'ot te Judas te ja' slajchaytulul a te jnopojeletike. Sjok talel bayel winiketik sok s-espadaetik, sok ste'ik. Tikunbilik tal yu'un te principal sacerdoteetik sok te mamaletik yu'un te puebloe. Te Judas te la yak' entrega te smaestroe. Te j-ak'aw ta k'abal ya'beyejix seña te jich la yal: Te mach'a ya jkuts'uy ja' me abi, chukaik la yut. Chapalix ta yu'un stukel te bin ut'il yak' entrega te smaestroe. Ora nopoj tal ta stojol te Jesús, jich la yal: Talon, maestro, xchi k'oel sok la yujts'uy. Mero ma lek, hermanos y amigos. Sigue to me ay jich ants winik ta balumilal me ine. Ya kalbat ta jamal para que xk'ot awo'tan, para que kanantay aba euk a. Maldito el hombre que confía en el hombre. Bendito el varón que confía en Dios. Ay to me te mach'a ya smech'at, ya ya'bat jun abrazo, ya ya'bat uts'uyel. Pero slot. Ay bayel awiloj, ay ataoj, ay kiloj ek. Mero lek ya xk'opoj yilel. Hasta ya'bat abrazo. Patil ma lek xk'opoj ta jtojoltik. Ay, hermanos y amigos. Talon, maestro, xchi k'oel sok la yuts'uy te smaestroe. Jalbot yu'un te Jesuse. Amigo, la yut. Bin tal ale, xchi sk'oplal te Judase. Jich nopojik talel la stsakik te Jesús, la schukik te Jesuse. Ja'ix yorail te bin k'ot ta pasel ta ajk'abal jueves. Ja'ix yorail te relato yu'un te bin k'ot ta pasel ta ajk'abal yu'un jueves. K'un ya kilbeltik bael te lectura bíblica. Para que jich ya xk'ot ta awo'tan te bin k'ot ta pasel. La schukik te Jesuse. San Mateo 26:51. Pero ay jtul te sjokinej Jesús, ja' te Pedro. La slok'es te espada yu'un, la yejch'entes a te jtul ya'bat te muk'ul sacerdote. La sbojbe lok'es xchikin. Ja' yu'un jich jalbot yu'un te Jesús: Otsesa ta yawil te espada awu'un, como spisil te mach'atik ya stsakik espada, ta espada ya xlajik. Y nopox laj xko'tantik ay awa'iy ini. San Mateo 26:53. Yu'un bal ma xana' te ya xju' ya jk'opon te jtat te ora ya ya'bon tale k'axem ta lajchay chajp ch'ul abatetik te jichuke, xchi te Kajwaltike. Hermano, ma me xakuy yu'un ja' jus ja' te romanoetik la smilik te Jesuse. La stsakik te Jesuse. Ya me xakuy mero ay yip te judíoetike, ay yip te romanoetike, ja' yu'un la stsakik, la smilik te Jesuse. Ma'uk, hermano. Te Jesús la yak' sba entrega. Ja' yu'un la yal: Yu'un bal ma xana' te ya xju' ya jk'opon te jtate, te ora ya ya'bon talel k'axem ta lajchay chajp ch'ul abatetik te jichuke, xchi te Jesuse. Pero bin ut'il ya xk'ot ta pasel jiche te bin ts'ibabil ta sjun Dios, te ya yal te jich me ya xk'ot ta pasele, xchi te Jesuse. Es necesario te jich k'ot ta pasel para que jich me ya jta jkoleltik a, hermanos y amigos. Para que jich ya xkolotik a, te Jesuse tiene que la yak' sba entrega. Ja' la yak' sba entrega stukel te Jesuse, ma ba yu'un la stsakik, sino que ja' la yak' sba entrega li' ayoni. Ta stiempoil namey antes de Cristo, te mach'a sta smul ya yich' bal te tumin chij, ya yich' milel te tumin chij, ya yich' malel xch'ich'el. Y jich ya yich' pasel perdón smul te mach'a yich'oj bael te tumin chije. Pero te Jesús ja' te tumin chij, ja' te chij la yich' milel skuenta perdón yu'un spisil smul te ants winiketike. Te ya jk'ane ya jk'an talel Kajwal a'bon, Tat a'bon talel ch'ul abat te xchiuke. Xtal jun legión de ángeles. Ts'in nax ya xtub te skontrae, tan ya xjil te skontrae. Pero ma jichuk, xchi te Jesuse, bin ut'il ya xk'ot ta pasel jiche te bin ts'ibabil ta sjun Dios te ya yal te jich me ya xk'ot ta pasele, xchi. Ta jich ora te Jesús jajch yalbe te winiketike: Talex bal sok aespadaik, sok ate'ik yu'un yak atsakonik jich te bin ut'il jtul elek'. Jujun k'ajk'al la jujk'an jba ta awolilik ta p'ijubteswanej ta templo. Ma ba la atsakonik. Pero ya xk'ot spisil ini skuenta yu'un ya xk'ot ta pasel te bin ts'ibabil jilel yu'un te jalwanejetike, xchi. Jich spisil te jnopojeletike la yijkitayik lok'ik ta ajnel. Como jich ts'ibabil te yich' jejch'entesel te kanan chij yu'unike, y te chijetike ya xbajt ta ajnel y jich k'ot ta pasel. Te mach'atik la stsakik bael te Jesús. Te mach'atik la stsakik bael te Jesús la yik'ik bael ta stojol te muk'ul sacerdote Caifás, ta banti stsoboj sbaik te escribanoetik sok te mamaletike. Para que ana', hermanos y amigos, te Jesuse la yak' sba entrega ta stojol te winiketike para que jich me ya jtatik a te perdón yu'un te jmultike. Ma me xakuy te ja' la smilik te Jesús, sino que ja' la yak' sba entrega stukel te Kajwaltike. Para que jich ka ta a te akolele. Te Jesús k'ax swokol ta uts'inel, ta labanel, k'ax swokol ta majel, la ya'be corona ta sjol. Patil la yik'ik bael ta banti wits yu'un Gólgota. Para que jich ya xk'ot ta pasel te ya xlaj ta milel ta cruz a. Para que te ja'ate ya me ka taj te akolel sbajtel k'inal teme ka ch'uune. Ja' yu'un ch'uuna me te Cristo Jesús. Ak'a me entrega akuxlejal ta stojol. Libre ayotikix, hermanos y amigos. Te Jesús la yak' sba entrega Para que yu'un ja' skuchbotik te jmultike. Ja' la skuchbat te amule, la stojbatix te amule. Ch'uuna. Y jich me ya xkolat sbajtel k'inal. Yan to vuelta.